hujan dari perjalanan Jaro hujan Jaro ke Simpang 5, makam keramat Simpang 5. Hujan masuk ke keramat hujannya persimpangannya ke kiri mengikuti hutan. Wah, gelap. Assalamualaikum. Udah tak halur tak? Halur. Kena. kena Ini semua. Ini pakai enggak? Enggak ya? tumpang ya. Jadi ya bawah di bawah. Perjalanan Turun turun. bisa Wah. wah Nah, aman. itu aja. Oh, ketinggal ini lah dia makan. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan sinatu wa lan naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna min syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ardi. La uluhibduhuma wa huwal aliyyul adim. Astaghfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa sallim. Hamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mustafa barik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil Mustafa barik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al